Tsina utungu. Tsina utungu. Tsina utungu. Mwezi Mungu nanipve subira. Mwezi Mungu naripve subira. Nirudi nivelehe na mhono wa tranga harumwa mudji wa Tsembehu. Nisiveleha mhono wa tranga harumwa mudji mtukufu wa Tsembehu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kwezi Wakomori watukufu mdjondro ndani mwe Komori na Wakomori mdjondro pvondze. Ndo ringa ishabaha no usiku wa leo rikusudi ho mdjimlifu wa Wakomori hani pvanu kwa udjihundrao. Ngasina muda mwindji karitsi harumwa eze réseaux sociaux zinu. Walakini tsi kariziya harumwa mahoza yaho wakazi ikao ngariono ukana hadisi ikao leo ngazizungulao hako harumwa réseaux sociaux, ridjudjuwa rizikome, si ukusudi ritsizindje sisi haukaya zo tsi mengoni mwa ze ndrongoo zarihantsi harumwa réseaux sociaux, sha ze mbwana zahatru zindrwadji. Sha wakati ikao owenyizo ngwandzo wazambe harumwa ze réseaux sociaux, ili watuwe balbala husu le suala linu, ikao kapvatsi Mkomori hau mndru harumwa dunia inu yatsushinda yakome le suala linu ladjiri harumwa eshe isiwa sha Ndzuwani, yahusu eze ndrongoo ikao ngamziono pvanu na zitsha mmonao. Sha ngaridjo hundra windji wa maelezo harumwa le suala linu, ikao Wakomori wamba ukana madji ya nazi udjipvo nazini, epvenge ngaridjo hantsi makalima, haina Mkomori yaelewe zaidi hadisi inu namna ikao ndo yadjiri, ili ritowe ze balbala zindji ikao ngazizunguliyao harumwa ye réseaux sociaux, ngedjoka haushasho karirenge funvu harumwa upande uwo, haukaya owenyi msihu ngwadjo usihuwa le suala linu pvanu rizambao, haina Mkomori yakaya elewa nayi harumwa le suala linu, ngudjo lelewa zaidi, he namna ikao ze ndrongoo zinu ndezandisa omwando hata omwiso, epvenge ngaridjo rantsiza mzahatru mndrongoo, ili yaoneshe Wakomori, yalaule Wakomori, yaonese hadisi ikao ndo yadjiri harumwa eshe isiwa sha Ndzuwani. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Ngamhimidiya Mola wangu na humshukuriya. Izi neema zikamba ndi arvazo. Mwezi Mungu aripve subira, Mwezi Mungu aripve subira, Mwezi Mungu aripve subira. Mauri de hala karipva subira, na leo Mwezi Mungu aripve subira. Wakomori, Wandzuwani, wananyangu Wandzuwani, Wakomori, idunia wa mafiha mno nao. Wami tsaparo ngiya harina trongo rideni. Wami tsaparo ngiya harina trongo rideni, tsa Facebook na kafusi ntsaparo djona foto langu. Leo tsami tsidjihedza harina idunia piya mnone. Mnone sura yangu tsadjitsitsa, tsadzama. Nisidjihedza mnone piya sura yangu harina idunia munijuwe. Wami tsaparo djulagwa harina wantru, na nahika tsirongowa nayi, nisimia de swamaha zanyu, nahika tsirongowa fetre, yo de amri ya Mwezi Mungu. Be nsimia mwalangu Mwezi Mungu, nirongowe de zikwelu. Zilo amba de Mwezi Mungu alo shahidi na uzo. Nisimia mwalangu Mwezi Mungu, nitekeleze de zo zikamba de zikwelu, Mwezi Mungu azishuhudiyao, azienshio na meso ka Mwezi Mungu avendze rahimregeya. Ritsona rende rasomewa zo. Neka kwelu de ndrongo, neka ndrambo, ritsona rende rasomewa zo. Vavo nsimwambiyani wananyangu Maislamu. Wami tsihimi vani, hali dzina la umwana wo ikamba de alio harina Facebook atangao ne dunia wa mafiha. Wami tsihimi vani, wami de bahe wa umwana uwo Adzwala. Wami de bahe wa umwana uwo atriwa Facebook vavo, na umwenye wo ikamba de atola iroho yahe, avilo ha kiyama. Hasibabu de umwana wangu uwo. Mana wami de bahe, wami de mwananyahe, wa babahe wa mwana uwo. Wami nde mwananyahe wa babahe wa mwana uwo. Kabla ya humwambiyani amba wami mwananyahe wa nde babahe wa mwana uwo, nistsaha swamaha, idunia wa mafiha inu no pvanu. Nistsaha swamaha, Indzuwani yo kamili. Nistsaha swamaha, uwananyangu, na dhul arhami zangu, na uwadzadze wangu wa handa nde mayangu. Nisimtsaha swamaha, na zinu kamba nasifanya pvanu. Katsopvendza nangia pvanu. Katsopvendza nangia pvanu, be tsisina budi, mana mtru ahiremwa mtru liya. Mtru ahiremwa mtru liya, tsiremwa sirini, tsili sirini, dunia kayanidjuwa. Leo tsiremwa, te dunia piya yinidjuwa. Wanipvendzao, wanidjuwao, ka wanidji wanililia. Mana ntrini wami tsudja naliya. Ya matsozi yangu idunia yayaona, marudi alo wanililia, ona mi nona, ona itsindzi ya moni. Wananyangu mesilamu ndo kama nsimwambiyani. Omwana ule omwananyangu mtru baba. Be tsimwambia namba nistsaha swamaha zanyu, hususwani harina omudji kamba nde nadzaliwa. Harina omudji mtukufu wa Bandrani ya Maweni. Nistsaha swamaha harina erégion ya Bandrani. Nistsaha swamaha harina Ndzuwani kamili kamba watsoniona watsonidjuwa. Nistsaha swamaha idunia wa mafiha. Waniswamihi, neka tsirongowa nayi munikale radhi be tsatsopvendza. Neka tsirongowa ndjema, yo nde amri ya Mungu. Nisimwambiyani, tsina utungu. Tsina utungu. Tsina utungu. Mwezi Mungu nanipve subira. Mwezi Mungu naripve subira. Nirudi nipvelehe na mhono wa tanga harina omudji wa Tsembehu. Nisipveleha mhono wa tanga harina omudji mtukufu wa Tsembehu. Na wao wanipveleshe mhono wa tanga harina omudji wa Bandrani ya Maweni. Tsiwapveleshedze mhono wa tanga, niwambia amba wakena subira, rimsubiri Mwezi Mungu, be msubiri Mungu eka djutsu. Wami rongola Rehema Abdallah. Wami hirwa Rehema Abdallah, tsatsitsa sura yangu, tsadjitsitsa, mana nitsaha munone, mordi halo mwana wo atula pia mwana mutandjabu. Vavo, wo nde mwana wangu, wo mwana wa zuku wangu mtru baba. Mwananyangu mtru baba, mwana handa babangu amdzaya. Nde adzaya wo mwana uwo. Na bweni wa shimpomoni wa rongola Fatima Misie. Vavo, o mwana uwo, mwananyangu amdzaya wala kamdzaya wewe kebe adzaya wana dagoni vavo, wapara wana watsano, sepa sita. Nde wantru mama waili. Wabaki wantru baba. Wabaki wantru baba, wantru mama waili. Basi nisimwambiyani wananyangu maislamu kamsidjuwa. Ifaraha, leo tsingia pvani, nasha tsonga nangia pvani, nde zitrongo zizo. Nirudi nimwambiye namba, Mwezi Mungu ndatso mbarikiwo, mwenyi wa Shitsembehu ule kamba nde afanye video ile. Nisimvosheleya marahaba. Nisimvosheleya marahaba kayana mpaka. Mana waye nde anipuse, waye nde anipva nguvu ta leo nangia pvanu. Utsorisamihi ili Wakomori warangaliao pvanu wandjia pvaha, wasane waelewe eshariha ntsi pvanu, ili wake wapvenufu, haukaya zo tsi nyangu, ezi lilo ngizo zindji, kudjadjo shinda uziye hasibabu nde za hudjiria. Sha wakati nda uwo uwo, ngaibidiwo Wakomori tsena wadjuwe eshariha ntsi pvanu hindri, ele suala hindri, ili warambuwe ndro hadisi eza sababisha leo, wadja wandjia harumwa e réseaux sociaux, ili Wakomori warambuwe hadisi, hama nde namna raoneso Wakomori. E hadisi ngedjo ka hadisa harumwa ye inu ikao ikazwa le dzina la mariage forcé, ikao ngalizungulwa harumwa e réseaux sociaux, ikao irudi idja izalihaniha na maiti. Na tanga, ebe nge bidiyo yari pvenushiyo, ya pvenushiyo Wakomori le suala linu, haukaya linu ndila sababisha hadisi inu yadjulihani hakuu nde video ya seconde 30, ikao ikazwa le dzina la mariage forcé. Ebe nge ridjo handza wandise yapvo, ili Wakomori waelewe, harumwa hadisi inu, idjo o mulwa wa bwana harusi tsena, eka ngapvo na zasaya zaka ubidi uzendjeze harumwa le suala linu, ngodjo djuwa wendjeze, sha ridjo handza ridjuwe kabla ya randzi, riandise harumwa le suala linu ikao ngalizunguliyao harumwa ye réseaux sociaux, haku, haku, ibidi le suala landise pvanu uonese, hauka ngapvo ye mwanamshe, ngapvo ye mwanamme ridjuwe côté yahaho, ridjuwe mba pvanu ikao leo ye rayi yahaho ngwandzo uyonese Wakomori. Ngebidi urandise hadisi yapvo. Wakomori watukufu, wami naketsi pvanu. Tsirongowa nseregia nirongowe. Wami mwana wo mwana wa Facebook pvapvo arandrao. Atanga pia ne dunia. Umwana mtrumshe uwo. Ikamba de avulwa i mariage ya forcé iyo. Uwo de umwana wangu. Uwo mwana wa zuku wangu mtru baba. Mwana wa handra babangu amdzaya. Lera adzwala kavwadzwala wangina katsi de wami nahiketsi pvanu. Naam. Uwo de umwana wangu. Vavo. Wami mariage ifanyula tsaijua, tsiwono de Facebook. Na wami de bahi wa mwana, wami de lazima nintowe amri mwana alodzewe, wami na lazima nintowe idhini mwana alodzewe. Mana, namwambiyani trini, bahi wa mwana uwo, kavo duniani. Bahi wa mwana uwo kavo duniani, de mana namwambia namba tsimvoshelea marahaba mwenyi wa shitsembe huile kamba de antia nguvu. Ye atowe amri ye mwana alodzewa mbani. Tsashinda naijua to upara pvasa pvani, mwananyangu Faruku, tsashinda najua. Tsashinda najua mndru atowe amri, umwana alodzewe. Be nsurudi nimwambiyeni. Amba Mwezi Mungu naritowe miongoni mwa wadzade makisirani. Mwezi Mungu naritowe miongoni mwa wadzade wa roho mbovu. Marudi halo ustadhi wangu Musa Adamu. Azirongowa Mwezi Mungu namlipve ngema. Amba mwana mwema wedzwala hari na mdzade mwema. Unaelewa? Be mwana, ntrini, mdzade mwi kadza, mwana mwema kanda hiya hari na mdzade mwi. Unaelewa, tsijua amba tsijua tsiledza. O wantru ikao riono harumwa mashuhuli yala kaufanyishiha, waka wandru pvala, riono hama waka zigelegele, waka wadzadze, kutsina hata mndru mdzima mndru ambao pvala. Tanke we dhama, we, ngwamukana we de dhama na he mwana ola, halozona kuzidji, o wandru waka ukatse shitanda shile. Wantru wale waka kesi shitanda shile. Pvapvo ntsija nimbe ni hamu mutaswari, na mundishe nilagwe ha umakinifu. D'accord. Mana mtsi, paro lagwa hari na ndru apure, iroho ina trini tsi, mfumu zinibala tsishinda na trini. Vavo Faruku nivingi ha utahafifu. Kia mkana maesha. Vavo. Umwana ule umona ona shitanda shile mwana ola kesi pvale. Nisimba ni hamu utaswari ile mshinde ripare za dunga vavo. Umwana ule ana zuku wahe. Ule mwana zaza mtura na maha 12. Ana zuku wahe. Uwo de adzwala, ivo ule adzwala. Mwana uwo bwenu ule asubutu amlodza mwana uwo, ha maha 15. Unelewa? Amlodza mwana uwo ha maha 15. Be amlodza jeje. Ile nje nitowe thibutifu ni, nyese, nitowe harara ya video mwenyi wa shitsembe huile airongowa amba ule mdzade kisirani. Zo tsi ntrambo. Le dhalimu. Ile ngandui. Mmahe wa mwana we kamba mmahe wa mwana ule. Faruku, mmahe wa mwana ule kamba amdzaya. Ule mdzade kisirani. Mwenyi wa baraka wa shitsembe hula azirongowa. Leo nsizisadikisha nzitole na ushahidifu, ile mzijue pia hari na dunia. Ewa. Unelewa? Amba ule mdzade kisirani. Ule mdzade dhwalimu. Ewa. Unelewa? Be mwananyangu yahangiwa kaipua kakajua. Ewa. Amba pvale leo pvana tsona ndraheye. Ewa. Unelewa? Akakadiriwa. Amba ndraheye pvale. Welewa? Vavo nsuhambia amba umwana uwo, umoja kana maha 15. Rimlodza 2001. Humlodza tu mwana wa 2001 de mwana wa kotsi muma uwo kamwe mwana vavo da kotsi midza mwili. Ha maha 10. Pvana na maha 12. Unelewa? Ule. Msharusi wo mwana vavo, mmarusi aulawa. Msharusi wo ana maha 12. Maha 12. Mwana wo ana maha 12. Na dzina lila rongolwa harumwa Facebook, amba le dzina la mwana wo, lwa mtsaparo dzo lijua, mwana wo rongolwa Zaujati. We rongolwa Zaujati Saidi Abdallah Sufu. Wami naketsi pvanu wami rongolwa Rehema Abdallah Sufu. Tsidzwala harumwa mdji mtukufu wa Bandrani ya Maweni. Na Saidi Mdala uwo, mwenyi wa baraka ule arongowa amba we rongolwa Saidi Shonda. Be hala arongowa mwenyi wa shitsembe hule, karongowa ntrambo mana lo dzina la udhina lahe akuhiriwalo. Mana akafanya aksida ta katsereha, tsereha, tsereha, mana aka shoferi. Unelewa? Vavo akatsereha, tsereha, tsereha, de sha tsonga vula dzina la Saidi Shonda lo. Be ulo rongolwa akuhiriwa, mrehemu la Mungu na mladzi pvamwe pvamwedja na maislamu yontsi pia. Inshallah. Akuhiriwa Saidi Abdallah Sufu Bandrani ya Maweni. Wami naketsi pvanu. Wami rongolwa Rehema Abdallah Sufu Bandrani ya Maweni. Yo Ndzuwani. Welewa mkana baraka? Vavo. Umwana bweni u asubutu, alo hadisi na mtru baba 2001, alo hadisi na mwenye uwo, sipvo ye amri yatru, sipvo huritsaha na wasi de bahi wo mwana uwo. Au namnambiye dunia, na hika mwana, wetolwa idhini na mmahe. Mana sirambilwa ma mwana idhini wetolwa na bahe. De halo tsi de halo Faruku. De halo. Mwana wetolwa idhini na bahe. Da tuondroloni. Ye de halo wasirambilwa. Apvo mndru haelewa hama mdzadze wahe mwana yehandza uzowana, ni yohandza mba hindru hakuu, au. اللهم صل على سيدنا محمد، يا رب صل عليه وسلم. Faruku takesi ya faraha. Isi uno hwana harina dunia vavo pia wasiwona. Amba uwo mtru ikamba ivendza shintru raha na mntru. Raha na mntru. Faruku mbanda tsorengo mwana maha 12 na mtrendroloni. Mana ntrini atsofanya ntrongo morde iyo. Ewa. Mwana maha 12, usono mtria ndroloni ha mana ntrini. Usaha shitru. Upare shitru. Urenge na umuntru ahuve shintru umvelehe kiyama. Na mru weri na. Ewa. Taelewa. Wantru kwa elewa fetre. Amba harenge shintru harudi harenge ula mtru amveleha kiyama. Harenge shintru harudi ula ambe shintru amveleha kiyama Faruku. Unelewa, mana amwa mhahe. Mwiwono vavo. Wo afu na mbani. Mwenye walala tu dafa, ada parwa na baharini. Dunia, maislamu ya Mwezi Mungu. Wananyangu maislamu. Na rimri Allahu dunia nvana. Nrudi nihambie Faruku amba dua yo kayiwolo yo abadan. Mwezi Mungu arambia amba kila atsommia waye atsomdjibu. Kahujibu leo atsohujibu meso, kahujibu meso, atsohujibu baada meso. Nsilagua swafi shindzuwani. Kahujibu leo, atsohujibu meso, kahujibu meso, atsohujibu baada meso. Kana tama be Mwezi Mungu arongoa amba wahimia atsohujibu omrumwa wahe. Ukia, Faruku nsuhambia umwana uwo umona uvavo mme wahe aulawa. Afungidzwa nayo. Aulawa. De heli mwananyangu uwo aulawa. Ewa, mme wa mtru baba kafungia mama unu, aulawa modeli mtru baba unu tsena aulawa. Ka, Faruku. Faruku bahi wa umwana uwo kavwasi mtru kasijua. Neka mkini dunia de kawa kaijua. Be Mpomoni, Ibandrani, iregion ya Mpomoni, wasijua amba bahi wa umwana uwo aulawa Mpomoni. Ayo. Welewa, 2017, ungia 2018. Subhanallah. Subhanallah. Ukia Faruku? Subhanallah. Umwana uwo aulawa, mwananyangu mtru baba uwo aulawa Mpomoni. Rimpara baharini, morde halu rampara mhatru wa parwa na baharini. Faruku, dua kayiwolo. Ima wa Komori, baba nunga si wa Komori wa masiwa, ngapvo watsuelewa ye luha haku haku, wairongwa apvo ili djo rudi uyunishiye. Eka mwelewa, enamna mwelewe hadisi, iyo ne sokana, embaba wahe mwanamshe ola ulo ne maha 12, ya kauloziwa inu ambao mariage forcé. Iyo ne sha ukana mbaba he mwana ola ala 2017 nda 2018 tsena, hadjuruhilwa haho haulawa heshe itrendwa sha pviri yawo ibwana harusi mleo tsena yakombizwa ne mwana. Hatuhumwa ikao ngayo ne sha ukana hama, emdzadze he mwana, comment dirais-je, mdzadze he mwana inu huluka yahahe, parce que ngayo ne sha ukana, emdrume yakamlola, eshe itrendwa nda shinu wisho, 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 hapariswa baharini tsena, haulawa, c'était en l'an 2017 nda 2018, he namna ikao, ngazambwao pvanu no wenyizo, epvenge rikandza rirongowe hauka ngarisiwa masiwa mendji, ngapvo mesiwa tsushinda waelewa ndro ye hadisi, hauka ye ngueneso ndrongo mbili, ngueneso homulwawa wahe bwana harusi wairaone video juzi, ya pariswa baharini, harudi haonesa ukana mbaba he mwanamshe ola yakauloziwa, ulo ne maha 12 tsena, hafanywa she itrendwa isho nda wisho, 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 epvenge ngamfikira ukana ngena zindji, yadjo zibuhuwa pvanu harumwa ele suala linu, ahusu eshe itrendwa sha ufujari ikao leo, shifanyishiha harumwa eshe isiwa sha Ndzuwani. Wananyangu maislamu za ndziro. Ye Mwezi Mungu naripve subira. Mwezi Mungu naripve subira, rike mdru humsubiria Mungu. Mwananyangu wa shitsembe hula zenye sa zitrongozo, lo nsidjanizisha didiye nitono uthibutifu wa zitrongozo. Mana tsisijua waye andambilwa zo, azitekeleza, leo nsidja nimbeni zo nimbeni no uthibutifu, wami ntsomwambiyani wo, li dunia lijue, izi ntrongo zikamba lizirongolwa pvapvo wami tsisi mtuhumilia mwamwangu. Tsisi mtuhumilia mwamwangu. Be izi dalili pia senyesedza. Ewa. Izi dalili pia senyesedza. Na ika tsi darenga lisembeya dzonya, basi jua mwenye hudzonya lisembeya. Ukia Faruku. Na hika wetsi darenga lisembeya mwana wahe adzonya. Be asijua mwenye hudzonya lisembeya, adhulumu wana wana vele ha kiyama. Wo nde mwananyangu mtru baba, wo nde mwenye mwana wa shitsembe huo. Unelewa? Basi mwananyangu wo, ihistoria he hali yafanya, wasi riketsi wamtsama ore pvanu. Wono, tsibaki Faruku. Mwananyangu amtsongesa, mwangu amtsongesa mwananyangu amfarikisha na wasi ndi handra aifanya. Amudzia mwananyangu izi mali. Unelewa, amsaribia mwananyangu aja hudza izi maratha. Ibana hamba amba uwo mtru mshe kisirani. Amsaribia mwananyangu aja hudza izi maratha zahe, na malezi, alo mba marke Ali. Na mana nakuhambia amba uwo wepvendza shintru nsumba ni zidalili na uvenifu wa bweni uwo. Unelewa? Ile dunia pia ijua amba bweni uwo wepvendza shintru. Unelewa? Vavo, amtoa mwananyangu aja renge. Il est pareil en toi avec les fêtes. Unelewa? Amtoa mwananyangu aja hudza izi maratha zahe, aja himana na wasi, amba rimbe place yahe, rimbe nyandru yahe, rimbe jau, ahiudza, ahirenga marke na himba bweni. Ono. Katamona mwananyangu amba madzabu déjà amudzia izi nyaratha kavwasi tsena vwahulekedza. Unelewa? Vavo aona amba lazimwani, kasina tsena faida ipara amtoe nyumba limenguni. Vavo wasi ribaki ta suku mengoni mwa suku. Wami aja nimanisa na mwananyangu wami nketsi wani sizirongowa fete mzijue. Ile mjue bweni uwo. Aja nimanisa na mwananyangu wo suku mengoni mwa suku. Vavo lera aja nimanisa na wami, unelewa? Vavo, wami tsi tinini, na shitungu hale zafanyisi hantsu ziro, nsizilele za ile mwelewe fete hale amanisa na wami. Ile mwelewe amba nsirongowa ndezi kwelu, mana nisimria Allahumma ezwa tuna ndzisezo. Wono, wami tsika tsidza tsika udza deni, na wana mbili ju, wananyangu pia kawaka Ndzuwani. Vudzwa la nkarafu. Vudzwa la nkarafu. Wala kaya kaubishi nkarafu ya kupara na marike. Mwananyangu wala ya mvingi na bweni uwo na wana wahe mana ana wana wabola amba wadzamba tsi wa mwananyangu. Waja vune nkarafu. Bila rakojo vune nkarafu, aneledza, amba risija rivune nkarafu, risaidie walo Bushini tsika na mwananyangu akosoma Bushini. Risaidie walo Bushini asomao, ivo ranyise shitobaki ukila mba pare shahe. D'accord. Wavune nkarafu. Nkarafu iwani hwesabinzwa magunini, basi nsuhambia Faruku, makati nkarafu ile ya isa ya waivuna malavu nta ya koma. Suku mengoni mwa suku tsitiki wana tsende lopitali, na kunwarema wana vaccin. Na hija tsipara mba lidago linibulie hanyu Faruku. Ehe. Nsani mwambieni histoire ya bweni wamba lilo criminel. Lidago linibulie hanyu. Watru wale kawasi. Na mo mdzisama yangu, anambia mba wa mwananya handre dzahe na wantru wahe. Basi nkarafu ifanya jiji nkarafu ivingwa. Unelewa? Atiki nkarafu ile, alo udze nkarafu ile Faruku, tsamona mwananyangu tarifanya na mwaha. Usinikia? Tsamona mwananyangu tarifanya na mwaha. Mwananyangu andeta ivo ifedha nkarafu ile ya koma. Bweni ula lo mpuse mwananyangu, aja ajuta ifedha ngina mana kiamba ritsindzi ng'ombe. Ile mwezi wa miragi ritsindzi ng'ombe, shirenga renga no mwambazo. Bweni ula para zi hadisi zile, aja mpuse mwananyangu amba ajo nipare, nimbia he fedha ye ng'ombe. Vodo vanya aja nifanikisha na mwananyangu. Faruku, kwaka malaika za hairi za hode za kane dunia pia sinyo vani. Ukia, bweni ule le dhalimu, ile andui. Ule mtru mshe kisirani be Mwenyezi Mungu narutoe mengoni mwahe. Aja ale riski wantru washi wendza kisirani urde bweni ule. Unelewa? Amtoa mwananyangu, amvingi, aja nipara tsika na mwana duka wa tamati wa bwati, tsikesi dukani vavo, amtoa mwananyangu wa, ojua, adzama vahali distance ya nyumba ntraru. Na dukani vale nilio. Wala mtsajua amba wadungana na bweni ule. Aja mtoa ule amba maika msana mwa ule na msana mwa ule na doho na mwananyangu, bwa mtsana ndra, karibu. Andui be, ndavo mwananyangu ula aja nipara, aja nambia zi hadisi zile tsimwandedza. Na vavo Faruku zi hadisi zafanyishiha. Inkarafu le ivunwao. Na ishahula shidoda goni vale zintru zilo dukani hangu vale de zilo wamitsikana kaina kwangi hatu. Wamitsikana kaina kwangi hatu, yani tsisijua amba bweni ule mtsayi, tsisijua amba mtru, ule mtru mwanadamu qualité jeje. Wami nsangi hatu, mana kila shitru ishijerengwa de dukani vale. Unelewa Faruku? Ule bweni andui. Amba tsaparo djo mona harine dunia, tsaparo djo ne kabila iyo. Welewa? Tsaparo djo iona. Wono. Bweni ule asirenga shitru ze dukani asinambia kadza mtso ortso liba. Tsingi hakaita ijaya. Tsili shitru tsishinda tsena nangiha. Unelewa? Basi makati mwananyangu ula aja nipara amba nimbe fedha ye ng'ombe na nyisa nimbe yahe. Vavo tsingi ya hasira. Unelewa? Mngu naripve subira. Tsingia hasira, Mwezi Mngu atsoniswamihi, amswamihi na waye. Pvahanu aliyo, mana tsimswamihi ta mbele za Mungu. Mana tsipara mba wetsi de akomana na mbele bwenu ule da mfarikisha na wami. Pvala mama wa mwana ule. Mahe wa mwana ule. So mama Faruku pvahanu naka na liduka na bwenu pvahanu raketsi, nyumba mbili de za séparé na pvahanu naka. Bwenu ule aloketsi pvale. Amtowa mwananyangu adjemane na wami, arongoa ne kamsa na mwaula na mwaula ne hoho de na waye. Ewa. Be tsisika, kesi kamba mtsikana, pvale de shetwani mardi. Ewa. Unelewa? Ewa. Pvapvo djartihana na mwananyangu hule, anambia zo kunambia, tsimwambia zo na kumwambia, tsimwambia tsuva ta santimu. Ulole nkarafu, la ife de nkarafu. Wono, katulele ralawa mlango djuhera dzahe, madaramana, de na nahana ikaye, pvapvo tsipvo ikaye, tsivingi ikaye ya madeni ile. Tsila pvweze tsimwambia usona, utihi ife de nkarafu ulola, na lideni tsani munlishi alo pvanu. Ha? Usona mba zini ngema. Pvapvo lero na vinge kaile na lawa pvwendze, de ni mono bwenu ule hule aketsi. Lera na tika ikaye na lawa pvwendze Faruku. De ni mono bwenu ule hule aketsi. Na shehu hana mwangalia. Pvapvo mwenye ashuka lo mpara wangia garini wande dzao. Faruku nyangu sitwe tsamona mwananyangu tsorarana mbele za Mungu. Welewa? Tsamona mwananyangu tsorarana mbele za Mungu. Faruku tsisina suku ntso mswamihi wa bwenu ule. Unelewa? Rikandza relewe, parce que kabla ya hele shanga le djadjiri unu ya ulawa. Ehe, lera mwaona ye mashuhuli yafanyishiha. Mwaona mwana wanyu aloziwa. Basi kabla ya zindze djadjiri za hele shanga. Enyi madhwamana ho wana amisulu kamfanya telefoni. Swampara, emdzadze, hau swampara efami. Zia Faruku. Ridjuwe ze ntsihu ndraru kabla ya unu edja ulawa. Zia Faruku nuve histoire. Zia Faruku nuve histoire. Nende vole vole neri wasili. Lutsa samaha, ndikao mkao uridunga harumwa ye video yahatru ila, hauka ye nde yungu handziani rikana susi pvanu. Sha karidjawahi raitimizi, epvenge ngaridjo urenga ze dakika ntsashi izo, ili risane ritimizi ye video ikao rikao ifanya pvanu. No ndo uhusu ye hadisi yadjiri, yahusu ye ndola yafanyishiha, ikao Wakomoro ho windji wahao ngwa ikritike haku harumwa ye réseaux sociaux. Ya pvili tsena ndo umdjuzani ukana tsena, mna mwana ola yaloziwa pvala, pvahari zambao ngudjihundru harumwa shiba. Epvenge, e masuala upia Wakomoro ngwa kritikeo, na zindji tsena zambwa pvanu harumwa émission inu, pvwaoneswa zindji, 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 zindji. Ikao yonesa ukana wa lazimu watowe amri harumwa mwana ola kwadjadjuziwa, waonesa ukana izo mdzadze wahe mwana tsena zifanya kazidja djibiya ye madhwamana tsena waho wana, uka mwana uzalwa ni mbaba na mdzadze. Epvenge masuala mendji ya mada yao, madhwamana ho wana, wakodja waonese ze taabu no mkozo wakoza, warudi tsena walaani tsena ne shetrendwa shahundra ye mwanamme hauka ola mwanadji wahao, washilaani, ahla ya ukana, imna mwana ola tsi mdru ikao leo ngena maha ya utwaliya zitrendwa za pewu hama nda zila zidjiriswa mdru wa madola, menga yonesa ukana tsena, imbaba he mwana, hadjuruhilwa, mwaha 2017, c'est en 2017 na 2018, ne shetrendwa yadjirisiwa sawa na shetrendwa shinu mdru mme ikao hakaumbizwa naye haigozi shamvu. Epvenge, masuala manda yao, wandru djuwa ukantsi wayatwaliya, ukaya mna mwana maha 12, ngarikubali ukana otsi nde mwana ikao leo hadjohenda akane fikira na mitwalaa ya zitrendwa za ufujari hama nde shitrendwa shadjiri harumwa eshe isiwa sha Ndzuwani. Epvenge, ngudjo timizi umpango rakanuo, ili rindjie harumwa eshe unkado wa pvili, ili ridjo djuwa ubaya, ili Wakomoro warambuwe haku ye hadisi inu. Swamaha nde ntsahao wananyangu maislamu. Swamaha nde ntsahao na za pvili mkinitsingia pvanu ta salamu tashinda na liro ha uhafilifu Faruku. Nusuru wambia mba Mwezi Mungu atso wanusuru, arinusuru hasontsi yatru, niwanusuru pia maislamu ikamba nde waringaliyao pvani na watsoringaliyao, nunusuru harine dhul arham yangu niwambie hali dzina likamba nde rambilwa mba rorana isalamu amba Mwezi Mungu atso mnusuruni, au Mwezi Mungu amnusuruni hasontsi yatru pvamwedja na maislamu yentsi pia. Vavo, nakomwambia namba zesi kamba nde nakozilaguwa, kaisi kamba pvale tsilaguwa zile amba hahuka mba ntsorongoa dje ntsi mtefu wa mwamangu, be nakoengesidza uthibutifu wengesa amba bwenu ule tsi mwema, ile urudi hale mwananyangu islamu wa Shitsembe hule azirongowa amba bwenu ule tsi mwema, we kweli bwenu ule tsi mwema. Vavo ntsijani tsisenda raka vwaundra, be ntsijani nyesedze, amba omwana wo alodzowa vavo mwananyahe mbole wawo, ndo wahandra afungidziwa 2001, ha maha 15, bwenu warenge djalali iyo, asubutu afanye ntrongo iyo. Be ntrongo ntsi nde akaifanya. Nirudi nimwambie namba zo kazandrisa de leo. Zo tsi ntrongo amba zandrisa de vavo. Wono, alo hadisi na mtru wahe apanga ndrolo yahe aisa, hauka amba djolane na wasi. Avingi de ili, tini ni liste ya hadja releshedzeya harina dago la bandrani, amba vodja mtru asa mwana unu, déjà hadisi naye, kadha, kadha. Be wasi rika rihimi riharaya, matrongo ika risi ifanya. Rika riharaya, wa mababa titi wangu wahara mazuki yangu walo Ndzuwani, pia wakahara ntrongo iyo. Amba omwana mtsa mtiti lazima nasome, ahimi aharaya. Ukia, be déjà ampihi omwana tapishiha. Omwana himondo paro anadjibu amba waye, asa alodzowa msaidie mahe malezi. Morde hana mwambia amba mwananyangu adza malezi. Be, si, urudi hale mwenye ulaziro ngwamba adza mwana mtru baba na mtru mama wawo, ana wana wapara watsanu na bweni uwo, tiji sita, na wantru mama wawo de waili wawo. Umoja amlodza maha 15 2001, iyo de hutsimi ya mwana mtsa uwo, iyo de hutsimu ha mwana mtsa uwo ha maha 10, vana na maha 12. Unaelewa? Vavo, bwenu wafanya ntrongo, idja rihara amba karisingia, be wadzade wo udjua amba mdzade eka vano kavumenya ha trongo, wahimi watriye zimengo, narilishe, narilishe rifanya trongo zo zifanyishidziha. Vavo ntsumwambiani, amba lo, déjà vele habari banda namba mwenye. Musikie zi hadisi ntsijani mbeni zo hamutaswari, urudi hale mwenye wa shitembe hula zirongowa. Avelehe habari bandrani amba kasimona mwenye. Mwenye amwambia amba kwenda baharini, kasimona. Vavo wadjima zangu, wadjala wa Faruku amba sananda mzunguhe mwenye ule. Wandri hule sukia. Basi, mwana mtsa mtru mama ule. Ubi. Mtru mama ule afungiwa ule. Ule wa maha 12 unu. Ehe. Basi, amagobani mana ntsi ndapvo afungiwa, au ndapvo mtru baba ulaulwa. Ana asituhumulwa harumwa shitrendwa shisho. Ehe, lazima kamba asituhumulwa. Subhanallah. Yo, ehe, lazima kamba asituhumulwa. Mana yo afungidzwa naye na mtru wa itekelezwa vavo harina réseaux sociaux amba awalorengwa ndrani, amba mwana mtsa alawa mwenze, angia ndrani, katangia ndrani ndo akio mlongo wa bubulwa, de hali naiwona wami, mlongo wa bubulwa, adzisa amba omba namba mwandzani wa, tsashinda ivo najua amba mwandzani de na msharusi, tsajua amba mwandzani de na mmarusi, vavo wantru wo wangia ndo wamdjua mwenye, vavo, sirikali kawatsoelewa, welewa? Mana lazima nine ka vwa trongo, mwana mtsa alawe nkeme, mme hadja tikwa alawa be. Tagele kasi mtsaha be, vaona wantru wadja mtika mwenye wantru wala nao, lazima na alawe nkeme, be wami, ntsodja nilaguwe, itrongo ride iyo be nseledza zabaki, niwambie wantru amba mwananyangu aulawa rilo mzungu ha baharini, suku ya handa kaparuhana, suku ya vili kaparuhana, isuku ya raru de akuparuhana. Halo muhatru wo aparuhana baharini. Mwanyaho mtru baba ule. Mwananyangu mtru baba ule, ule wa 2017. Ehe, kavafanywa mahakama. Kavafanywa mahakama. Wadjema zangu. Donc, ha tafsiri ukana jusqu'à maintenant, kapvatsi mndru udjuo. Kapvatsi mndru udjuo amba mwe wafu djedje, wananya, wadzade watru wo, wantru wakamba, narimhimide Mwezi Mungu, rumbeze Mwezi Mungu, mana rimbazo Mwezi Mungu, mana neka pvo mndru akalala kakombazo Mwezi Mungu, wami nakombazo, namna kotumia na batso ndjibu, lotsi zana dja zivenua. Ukia, zini de ziduwa razimia de lo Mwezi Mungu akodjo rivenulia. Ewa. Izo zikamba de zakadzama. Ukia, mahakama kapvatsi mndru wa mahakama mbolera hana Allahu, Faruku. Ukia, wahikana mahakama ya Hombedi Allahu. 2017, 2000 combien? Hein? Ngasina 2023 basi. 2023. Unaelewa? Basi nsuhambia ma Mwezi Mungu aronga kahujibu latso hujibu mweso. Vavo i mahakama yangu, tsikatsi mbaide Allahu. Unaelewa? Mana evo nambia djema zangu na muhimi, mana tsuwambia. Mana Faruku lera nahiro nambilwa mi tsama ori vanamba mwananyaho kasonohana. Bahari, atala baharini kasonohana. Alo zungulwa suku ya handa kaparuhana, zungulwa suku ya vili kaparuhana. Tsiwambia wananyangu, na mwende mwamdzise mwa mwangu. Na mwende mwamdzise mwa mwangu, mana ronga amba kadungana na mnyahe ndo akwenda baharini. Ta mnyahe, lera ndo iyo ajabu amba mnyahe hari kakandra, basi mnyahe yo de mbani kaonohana mnyahe wakodungana. Wakana mwishiliano mdziro de na mshe wahe lera iyo? Tsajua tsishindi rongoa tsisamba tambo. Unaelewa? Basi vya dja vili, makati aja paruhana, aja amba kaparuhana suku ya vili. Tsimwambia mwananyangu mndru wa baregia na mdzise mwa mwangu. Amba mwananyangu akana umani na mndru, wo kakomana na mndru. Ukia? Ye idzise wa, au wantru wajua, wamjua uwo, watsojua masaidi, uwo aka masulaha na wanadamu, uwo akazika kolagua. Mana de wami uno nona ketsi vani, wami hirwa Rehema Abdallah Sufu, wo kaparushinda nira Rehema. Ojua dzina koni hiralo. Mangu. Welewa? Woka paro, pvo djwamba waka mtru mwendza adabu na mastaha. Woka paro shinda nihira dzina langu amba Rehema. Amodja karibu zangu neka santro waka na ntrini akonihira mangu ntrongo fulani. Pvapvo ntsa nihambia amba waka na adabu na mastehi. Woka kumana na mtru. Woka kushindana na mtru. Pvapvo tsimwambia na mndru mwamdzise mwangu, amba mwananyangu akumana na mbani, akumana na mtru. Wodjwa shitru erongowa. Wodjwa shitru erongowa, iyo nde shitru yanambia harina nkili yangu amba no. Mwangu asidjua zampara mwananyangu. Wenelewa? Wami tsamona matso nangu pvanu tsisila shahidi mbele za Allah. Be tsidjambia harina akili yangu, mana makalima mtru yavulikia Faruku nde pvali yarongolwao. Nde mtru adjwamba zile kwela ntrambo. Wami zini zila govani pia wandru wanivulishe utsi mawajinga. Wasielewa amba ntrongo zirongo pvani kwela ntrambo. Wasizidjua rana, wami naketsi pvanu. Welewa? Na Allah asizona zo zikama nezirongo asizidjua. Na meso atso nandzisezo. Unelewa? Faruku tsimregeza mwananyangu via dja vile. Enda mdzise mwangu amba, mwananyangu akana umani namba. Nudjua shitru erongowa? Amwambia amba, aha, uwo kakana umani na mtru be, justement akakopo, pvwa mtru akamkopa misi yahe amba kodjoenda baharini, usikia? Faruku? Mwezi Mungu mlibwavu kia. Pvwa mtru akamkopa misi yahe, akwenda baharini kaka mbayi misi combien? 2000 francs. Yo 4 euros. Welewa? Pvapvo akampara mdroni Mtsamdu amhabilia amba atsomwenyesa. Mana ntrini mwangu arongowa likalima lile. Faruku fasiri. Mwananyangu aparuhana baharini anyowa ngwe misi ile, mihono yahe. Ewa. La ilaha. Subiri, subiri, mana pvapvo. Yo nde hadisi. Subiri, subiri tu. Namunisamihi. Faruku mwananyangu aparuhana baharini. Imisi ile mwangu arongowa amba nde mtru ule amwambia amba atsomwenyesedza mana kamlipva misi yahe. Aparuhana amba afungwa anyowa ngwe misi ile mihono yahe na mindru zahe. Anyowa zo harina mwili wahe. Welewa? Aparuhana baharini ne misi ile afungwa mindru na mihono. Avutswa baharini. Basi pvanu nisudzisa Faruku harina nkili yaho. Imisi iyo mwenye ula kumu yaida namvambia baharini namula. Ah, namnambia rina. Mati nikandra mula takondo renga nde misi yamvambia yo. Awa Allah amorenga mdrumshe wahe we mnyangu e mindru. Potea baharini. Lazima nirimpare twamba afu. Welewa? Rimpara mwananyangu. Afungwa mihono, misi ile mwangu arongowa amba daka ikopa kwa ilwalo kaka ilipva. Afungwa mihono na mindruni. Kati nambilwa hadisi pvapvo ndrongo zile zifanyishiha haka wedju mpomoni pvanu pvorongolwao Hamabawa, plage ya Hamabawa. Ndo pvanu mwananyangu aparuhana pvapvo suku ya raru ya hufa yaye. Welewa? Tsimwambia mwananyangu makati wanambia hadisi, tsimwambia amba namkena ankili zanyu be. Uwo kafala misi yo kayamvambia tu baharini. Uwo kanda baharini, misi ye namngia tu yamvambia baharini. Namkena ankili zanyu, tsimwambia mwananyangu namkante plainte. Namwire sirikali mfanye plainte. Wadzadze ngo wantru wa amani. Wo wantru wakamba wo watulivu. Kawapvendze, walo wapvo pvali, waka wontsi yao pvapvo. Lisha Rehema. Lisha zo Mwezi Mungu ndafanya, lisha Faruku tsitambiha, tsikudzo misiku nyengi mwananyangu ufa yahe. Namu imagine toma mwananyangu wadja amaniswa na wami, wamtsapara na lagwa na waya, ntsahe samaha nsinzini. Wami tsitambiha harina mwendza, amba mna kosomewa. Nde nakoka mwanadamu. Mana nahe bala matso yangu nakomona tu. Elewa, pvapvo wami tsinangu suku yo tsiwambia wananyangu amba, mwahikamia, nami weke wangu. Be Fatima, asimdjua mtru ikamba ndamreya mwananyangu shitswa. Adhwamana na zitrongo za mpara mwananyangu. Wananyangu wadjima zangu kakotsa, bangwa ka dunia kati waka kafa. Bangwa kunambia lisha zizo. Lisha, he na muhime mfanye dawa ridjuwe za mpara mwananyangu. Naridishe zizo, naridishe. Bwa mtsaka lisha. Tsidjambia mba mi mtiti wa mwambamba. Mwezi Mungu arongoa mba daya maskini wana nde waye. Tsimba zo Mwezi Mungu, na mtsikana tama Mungu atsondjibu. Na iswali namna kumwambia Mwezi Mungu anipvenulie za mpara Saidi. Apvenuwe. Makati pvingwa ladza kawe djipvala msa direct téléphone na nanyangu. Tsimwambia bangu msike likie la kume. Msike kie la kume mwambie msandjo trongo nyengi. Mwezi Mungu anipvenulie mtsamwangamidza. Mwezi Mungu anipvenulie, wo msike kie la kume la. Bangu ifanya. Faruku mwananyangu kavingi hada gono, djale raparwa na ndrongo bwe ni wajibu. Na wa Mpomoni. Be tsi waswamihi wa Mpomoni, be mwa Fatima tsu mswamihi tambili za Mungu. Fatima ladza kamwili djia, mba ukatsujua vingi wangu pvani. Ule mshe wahe. Ule mshe wahe. Kisirani, karisimwire mtrumshe mana marungo mtrumshe vavo wasi wantru washe. Ewa. Nisambiha. Ewa. Kisirani la mwanadamu. Abo kweli. Asubutu ala gwamba mme wahe atsingi. Aila tsahaji kali. Subhanallah. Asivingwa dja dago nangu hunu mana wafu baharini. Subhanallah. Asivingwa dja dago nangu. Faruku. Subhanallah. Pvunipara ndziro wa mlo, neka mnono tsingia réseaux sociaux nsilagua. Nsenise dunia ile wako, wanililiao, wala ka waniji. Hamba mi tsa dagoni nsilia. Nisilia. Be Mngu atsomlipva mwenye wa shitembe huwa djalagua. Mana uda tsongesa lo nangia pvani. Mana ifamiyi yangu pia kako kiri nafanya. Be pvwaone video. Waone video kawashinda wanzia. Mwezi Mungu atsoniswamihi, na wanisamihi wanikale radhi nyangu mme wangu, ta wadzadze wangu, ta ifamiyi yangu pia, wanisamihi, mana tsisina shuwa. Kutsuteza mndru shere, tsisiteza mndru shere. Neka ta sitwa roho nangu mi ntsofa. Kalo duda lao, yo haki yahaho, no ili upare uvumweshe kubasha haho. Haka kutsi pvanu de omndru sha yo de haki yahaho, na ndrongo za hudjiliya harumwa ye famiyi, yo tsi nyangu. Pvenge iro nde haka duda lao, pvanu ngwangu zinu nguzo hadabu. Faruku na mwahambia mba bwenu warendre nayi. Wala tsisi mtefu amba ode mwa mwangu. Umwana unahamba mamfungiza 2000 eva nihambia omtru mme uwo, de suku ila ufungizwa askara mjua. Mana ntsi no risirongwa, risirara mshizungu ya jeje, neka karitsaha. Arivingia bila mba hadisi na mtru baba sa mwana 2000, mwana wa mdhulumu msomo wahe, amdhulumu maesha yahe. Welewa? Subhanallah. Mwenye ule mtru aladza hema oreva na vahidwa shikizwa Ndzuani. Ande hule alo mba tsidja kavingi 100 euros, 200 euros, tsidje zangu alo mba. Subhanallah. Wo mtru avenza oshindru mwenye wa shitembe wa zirongoa zo tsi ntrambo. Ewa. Wo ivenza shindru. Welewa? Donc, pvanu ngapvo déjà wandru wasa watu wati mwana dja ukana mtru mama unu, mtru mama ikao, wo ivenza shindru. Rahana mtru. Wala kesi fara, mana tavavo ni msiwana ilagula Facebook. Amba mana, wotsi basi mtru. Mana ntsi ni sirikali kwa msika mtru mama, be ndo arenga mwana mtsamaha 12. Ya be innocent, ya kuzwa tongo, ndo arenga mwana mtsamaha 12 wa mtashibani. Na pvo déjà mtru mama wandru ngwadjuo ze caractère ze, mana mtru mama, mtru mama Faruku tsu wa mama mwana ramfungiza 2001 mwana uwo. Mtru baba we wa mtsamona matsoni hangu pvanu tsimji, tsamshuhudia mwana uwo kasina mwenye uwo, na bwenu uwo, karajua mba jeje ujeje. En tout cas, djaridjibu amba rifanye rifanya. Fanya devoir wami unono pvanu katsi haramba tisi participer. Twadjibu adjikali. Ama mtsisingia. Nami nde lazima ningie mana mde bayo mwana uwo. Ewa. Mwananyangu wa kasina mtru, mwanange mtru mama ngina katsi wami. Wami nde lazima ninkie mbeli wabaki wandunge. No. Tsiwambie mba tsisi participer. Mwana uwo kasitwa ndoloni, na alishwe asome. Faruku, bwenu wo kasifanya zo amba wana wao mwananyangu afu amba sikarile wana wao. Wasile kaye, wasile stylo, wasile nguo, wasile nkabwa. Ukia? Wasile nkabwa wananyangu, wana wandji pvapvo wangu wa bandani ya Mtsangani. Mana babangu ala Maweni, bandani ya Maweni, wananyahe wadzala bandani ya Mtsangani. Wo ndo waliya malezi yao na wasi. Welewa, neka wamsatowa, tsina mwananyangu, tsina wananyangu, na baba titi wangu, woliya malezi yayo. Ha shahula, ha nguo. Hauka amba wa, tambwa amba kasipara shahula pva wana, adziya madhihabi yahe, adziya shitru. Welewa? Pvapvo, trongo zo zipviri halo, lera mna rongwa tsena, djiva pvwangu adja rongwa amba kaitsukiri. Tsingia. Ridja rimana na zuku wangu, mwana ndjiva pvwangu, andjibu tsitsa ndjua amba rehema usingia kusingia. Faruku nsu uvenulia. No. Anambia wahimo ngia kusingia tsitsa ndjue hasira zaho. Ukia, leo pvanu madzadze mdzadze para pvanu kapvasishwa, mana bwenu lahe sina idati kamwe be, ya trongo zile. Avingi tu ikaya dja ripvata baba titi wangu, akamwizia amba vinga listi ya wende zao, uko kurtsa. Baba titi wangu arongoloni zwa misufu wa bandani ya Mtsangani, mwananyahe wa babangu. Kapvasi mtru kamdji harine Ndzuani. Kapvasi mtru kamdja mwinzia, vinga listi ya wende zao, uko kurtsa. Wo mwana watru, wasi nde lazima niri hadisi, wo mtru baba mbani. Wo mtru baba mbani. Welewa? Ndjiva pvwangu adja la imengo uri mwananyahe wa babangu, mtru mama, hana mlishe. Mana wo mtru wa makini na utulivu. Hana mlishe. Hana mlishe bo ntru hasara, ntrini, bora yaho. Hasira hasara. Bora yaho para ni hasara no para na aibu. Na aibu, ewa. Wandzo wandru warongowa iyo. Unaelewa? Rengia. Zukwangu la djana hira mba bweni tsitsanjuwe hasira zaho. Zukwangu djana hira nambiyo rongola Stina Sumana bana ni Mtsangani. Mme waho rongola majoro wa Shitsembe hu. Unaelewa? Anambia Rehema tsi sultani djo ntunga yangina. Wahidja hasira kwadja hasira, nisa udjo nipve shitandra, udjo nipve godoro, unipve mustakira, unipve dara. Zabaki zangu. Na wananyangu. Usikia Faruku? Vavo nisa nihambia mba video ya umwana ule ifanyilwa, wami tsaijua. Sha nidjidza sha ntumi, sha mba sabu ule tsi nde umwana wangu. Nde shitandra shile, mana shile nde shitandra nakamlodza zukwahe. Ewa. Makati naona shitandra shile, namukia na mmahe ule akesi bavuni vanu ule le mmahe, mama titi wahe. Ule mama titi wahe, kati namkia laguwa lidji lahe mana madji yao yofanana, tsirongowa he. Nisikie tsiwono Facebook la sa mwenye kakaulawa. Tsiwono Facebook. Tsirongowa he kati nakia ya shaditwa Mpomoni, djau, djau. Tsingalia, tsirongowa he. Nsona uri, unu msharu Simbani. Namungalia, bwenu ula mgogora mwana ula ramsiki mtru baba. Waye kasikidzwa forcé wahe. Ye mwaparudze wana dunia na Mwezi Mungu vani. Subhanallah. Asimsika mtru baba ula msike umwana ule. Ewa. Ile madiha bitini. Wasenge sidzamba, ile madiha bitini. Ile mwaparudze wana dunia ni vani. Aibu. Kati bwenu ula laguwa. Lidji lahe vo nde lakodjo nipva ivo. Tsirongowa he. Nisikia lidji lori nde Fatima. Mana na valo kwa kuma izi fete fete mwanamtsa. Sako mwanamtsa ule ule tso mumona. Ula kamtiti ni nakana mona. Unaelewa mkana maesha? Ula kamtiti ni nakana mona, isuku harusi ya kufanyilwa isuku he, na kotiwa pervido na hengeswa strongo, simono be, kaka huwa halili. Mana warenge undra wa bawe, mana bahe wakamtsaya mundra. Be mmahe wahi paranswa na wa mivani. Wo mtsaya warenge do tsaya wa bawe. Munelewa? Vavo wahe wa undra tu. Kati ule tsi simdjuwa mwanamtsa be. Be kati nakia lidji la bwenu ula mvinga uforçage msike mtru baba. Madihabi ya peu tabia mbovu. Kati ule tsikia lidji tsirongowa nsikie ro nde Fatima. Sabu Fatima kararengea mwana ula kabaki tsena ridhulumiyao. Ewa. Mwezi Mungu na hwese shahidi. Ewa. Ehe. Hale na ituhumu ntrongo ile, zukwangu alo Farantsa, aituhumu makati una video. Una hana kamwe ile yafanywa mwanamtsa wa handa. Mwezi Mungu na muhesero shahidi vani nakezi vani kavusha nzia kati dera damu Mungu na ikudura Mungu. Faruku inheli ya kamhali, sabu Fatima, kamrenga mwanamtsa ula kabaki. Ule we kahirwa lidzina lahirwa lo Facebook vavo, ule we hirwa Zaujati. Umwana ule we hirwa Zaujati, Saidi Abdallah Sufu. No. Unaelewa? Tsirongowa tamba sabu Fatima kamrenga Zau, arudhulumia sabu ule tsi nde Zau, edi hali narongowa. Msikio lidji lori nde Fatima, nsona ri shitandra shile mwanamtsa ula kesa lidji tandra rakamlodza na zumini. Ehe. Vavo ihamu yangu na huzuni yangu idja iketsi ivo, mana ntrini nadja kesi na hamu na huzuni Faruku. Isuku introngo ile idja niwonao, simono bangu sinzina hinambia mba anengisa bwina himasikana mwana mtru mama akapwana yalini, bangu wa kweli djo ha Mwezi Mungu. Sava ni nsamba izi ntrambo, anambia Rehema enda mrenge mwana ule. Ehe. Enda mrenge mwana ule. Tsila hono mrenga mwana ule bwenu ule kasikira ndo mwana. Faruku tsimwambia bwenu ule turia handa ndo mwana hara, tsimwambia turia vili, tsimwambia turia hara kasikiri, tsimwambia zangu nwambia. Tsilo bazi hara na mlongo wa nyumba ile bwenu lalio. Tsimwambia mba ntrongo ntsa nihambie yo. Nisuhula djana umoja kana vili be mwana unu kusivira na wala na mlongo djuvana. Wahinda ukwandao, be kusivira na mlongo djuvana wala na ubwenze. Faruku, ntrongo si wana shahidi mashuhudi, Djibrilu kashuka musivani tsena djaridjidza ntrongo, mwanadamu Islam mwana de Djibrilu waho. Ukia? Makati naona ntrongo ile, intia alami, nisifikiri, tsimwambia mwananyangu mtru baba, tsimwiri mwananyangu mtru baba, tsi tsimwambia tsimwono babangu nsinzini ntrongo fulani ta fulani, tsishijo ntrongo idjao. Anambia mfanye dua, tsifanye dua, tsikesi. Tsimwambia Mwezi Mungu niveleshidzia zo wa utahafifu, mana mna himona nojua mava problème. Unaelewa? Faruku basi dalili ntrini ntso iwonao. Umwana unu nako mtsaha tsi nde umwana ule, nakwambila nimrenge. Likalima nile namdjibu ule bweni ule. Ama ntsohenye, nsuhula vyamba umwana ukusila na mlongo dju. Tsi nde linamba umwana unu karendwa shitrendwa shini kakiri. Nde shini, kamfanye shitrendwa. Mana ntrini Mwezi Mungu kasiradhi. Ule mwana dzora na mama na baba. Ukia, Faruku bweni ule ahimi amrenge umwana wa handra, amdhulumu maesha, aja amrenge umwana wa vili, wasiri wono Facebook. Faruku wananyangu pia wa Ndzuwani. Basi wa mitsa maure nakwambia, masabu mjua mba ire, ife, i video leo Facebook ule nde umwana wanyu. Wananyangu wa Ndzuwani. Wami nakodjidza yule mwandzani wangu wa Shimpomoni, nde anihira nambie ntrongo ila mba, wone video lo Facebook, udjua, tsimwambia mba tsiwono. Leti namba lo nde mwana waho, mwana wangu, ile jeudi, tsika tsifungu maharibi, tsika tsifutari. Nde telefoni nde nahirwa naye nambilwa yo. Mwandzani wangu wa Maore pvanu. Tsimwambia mba, aha, tsaelewa. Anambia mba ule ndo mwana waho, umoja ula kabaki, nde Fatima amlodza, wo kwaidjua, na mtrume pvani aulawa. Subhanallah. Tadzihwa leo yahowa, ule bwenu ule nde anambia zitrongo zile. Faruku, itsumu Mwezi Mungu airenga, alhamdulillah Rabbil Alamin, ka Mwezi Mungu apvendze, wami tsadjua. Tsadjua Faruku rangu jeudi, rangu jeudi, wami ntsienshi he rehema ya Mwezi Mungu. Unelewa? Ile nakwahira wananyangu niwambie zitrongo zo, walo Ndzuwani wakozidjua mamne nazia, nakwambia zo. Welewa? Basi wo mdzadze mwendza imani. Vavo, Faruku wami tsingia pvani, nakodjirongoa mautungi yangu, nidje nilie shindri shangu mana, maislamu ya Mwezi Mungu yanililia, wanidjuo na kanidji, tsimhimidia Mungu tsimshukuria tsiwapvoshile na marahaba na Mwezi Mungu ndatsuwalipvao, na wambia wananyangu maislamu, wantru wa shorde wami. Amba he, narifikiri pvo rirendre. He, narifikiri pvo rirendre. Be madza wasi wantru washeka Mwezi Mungu apvendze. Na wanu no pia pvanu wasi wantru washeka Mungu apvendze. Be le kisirani la mtrumshe. Fundi wangu Mungu atsomlipva, ustadhi wangu, ustadhi Musa Adam, Mungu atsomlipva limenguni na kiyama, rongoa amba pvwa wantrashe, pvwa makisirani ya wantrashe. Basi kwelu, Mwezi Mungu aripvenulie dunia pia muono amba pvwa kwelu pvwa makisirani ya wantru washe. Muono kisirani. Mana kara paro dzo iwona harumwa dunia. Wao wapva paro dzo ona trongo ile Faruku. Kwa paro dzo iwona. Mtru amula bahi wa mwanahe, adja amula mhahe, hahutsaha shindru. Unelewa? Vavo Faruku, wami tsike sipvani. Sipvele ha mhono wa tanga wangu harumwa itsembehu. Warudi wanipveleshe mhono wa tanga. Ripveleshiana. Ili wandru waridungao pvanu, waelewe mbapvi ye hadisi, ikao nde idjiro pvanu. Ngaionesha ukana, e mwanama, mdzadze watru mtukufu pvanu yarongoao pvanu, c'était en 2017 na 2018, e mwananya haulwawa. Na pvo uwo nde akayafungia, e mdzadze wahe mwanamshe woyi yalolwa, rambwa mariage forcé, itourne harumwa Facebook. Sha pvo yaulwawa udziro wadjiri hindri. Ndo ukana ula mdrumshe hazia. Hazia ye mdrumme yatsende ho dahoni hahe. Donc, apvo lilo tuhumo la mwando wandru ikao leo, wadjo djiuzisa ho muulwawa wahe mdrumme hahe, e mdrumshe tsena yatsuroha tsozi, yarudi tsena yazie maiti tsendo hahe. Azie. Hazie maiti tsendo hahe. Donc, haini mdru mwendza akili karina udjia, harumwa le suala lilo riradjise, sha haina mdru mwendza akili, apvo haelewa ukana ho muulwawa wahe mze yapvo, apvo mdrumshe hama hadjiviwa, baada kadjaroha tsozi, harudi hazie maiti, na apvo kapvadja kaudjulwa umani wahahe naye, kadja kaya roho dahoni, sha hazia ambe maiti tsendo hahe. Azia. Idja leo, ze dua zahe e fami yahe mwanamme yaulwa 2017 na 2018, watsodomba Mnyezi Mungu, hwenda usiku yapvenuwe haki hosoni mwa le suala lahe, e mwanamme hawo yaulwawa. Idja leo tsena, e hadisi idjiredjeza nda yuyo, uyo, uyo, uyo. Mwana hawo mwanamshe, ulo na maha 12, ende haumbuziwa par coup d'État, haigozi shamvu, na mwana mtiti, yatsuka radhi, yatsodjuwe ze ndrongo. Sha, ngazioneso ukana, hari ye mdzadze yo handza mba hindru rahana mdru. Idja ifanya harumwa ntsihu ntsanu hwenda ndraru, e mdrumme woyi tsena harudi hadjuruhilwa, no muulwa wa ndaula uwo, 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 wahe mdrumme, wahe mdzadze ya paro ulwawa 2017 na 2018. Epvenge, e mahoza rishemezao hindri. Ndo urenga mna mwana wa maha 12 rikao ngaridjo ukana, eka ndo andza ribwe matso rangale kartswamini ukana mna motro wa mandola ikao hata mwono izo yakaufanya harumwa she itranda shila yadjuha kandza trawe, tsi ndadjo enda tayarishe zitrendwa za ufujari za ukana ibidi mwanamme woyi yaulwawa, ridje riwaswili daraja ukana mna mwana maha 12, leo ngudjihundru harumwa shiba, hasibabu ndele suala linu, ha wakati ikao leo, ngaibidiwo wabulwa enquête ya kweli, ili waparise wo mnofu wahe ele suala linu. Epvenge ridjo handza kabla ya ukari baye, me ripvenule mbapvi ye umpango, erandzi, zitrendwa zinu zadjiri, kudja hadisi mbapvi ne famiyi yaho Ndzuwani. Hau kutsina mdru ikao nyushilizana, harumwa e famiyi yahe, e mdzadze wahe mwana ikao mfanya mba échange randzi ndo siku hata leo, kudjafanya mba échange ya téléphone, nde namba mdru itsoka yontsi yahonesa mbapvi masuala ya Ndzuwani. Tsapara. Mana de halo amba namutsaha ndrongowe, walo hoho wasirongowa, amba risirongowe, risubiriye, rifanye djau, wami tsirongowa tsodjuwa nasubiriya. Mana amba ifamiyi yahe pvao watru wa pvwendze, wasirongowa amba msilaguwe be ifamiyi yahe isitwaha. Welewa? Yo ri wasirambiya amba risilaguwe, mana famiyi yahe ya mwanamtso isitwaha. Tsirongowa amba basi wami ntsolaguwa, neka ifamiyi yahe isitwaha, ifamiyi yahe de wami, neka nisitwaha na ndjo nidzisiwa, de wami, mana halo zafanyishiha, de halo mwananyangu afanyishiha. Halo mwana wa Shitembeu aulawa, de halo mwananyangu alawa dunia wadjo unani. Unelewa? Vavo tsitsodjuwa kama nibale hanyo ndrwezi, ama nsiriya amba mana famiyi ya mwana we isitwaha. Mwana uwo atriwa ndroloni, afungidzwa na mtru uwo, wasi karizidji, karambilwa zo. Kavasina mtru atsoko wontsi. Wahanda ude dja ritso haritowe idhini. Ukiya? Wahanda ude dja ritso haritowe idhini, afungidziwe. Afungidziwa. Uwo tahutsaha. Tahutsaha kavusina mtru atsoko wontsi, mana ntsi nafanya shitru yo. Adjuwa amba kayatso mwisiya ha usalama. Adjuwa amba yetsu ntrongo abadan wa aslan yatsofanyishiha. Unelewa? Adjuwa amba yetsu ntrongo amba yatsofanyishiha, kayatsokiri. Ntrongo ika yatsokiri. Vavo mana auna amba asifanya, mana atsaha shintsi shahe. Unelewa? Mana atsaha shintsi shahe, arongowa sifanya ha nguvu zahe, apare de shintsi shahe. Avula mali be. Tsambila avula mahari 80,000. Avula na dhahabu, atia sakina he. 80,000. Ntsu tsurungwa jeje. Mana pvangu wami tsaelewa, marikena vavo ibidi wantru waelewe kiasi. 50 yo 500. 50, 500. 50, après 60, 600. 600, 60, 70, 700, 80, 800. 800. 800. C'est 900, ngapvo wanosoka 900. Ramba mahari ya combien? Tsambila 80,000, ndani nambilwa. 80,000? Ehe, vavo warongowa hamba 900, au 600. Ngapvo wamba 900, ngapwo 600. Donc, karitsudjuwa almuradi mahari 80. 80,000, watso iwo 80,000. Ya Shindzuani. Ya Shindzuani, 80,000 ya Shindzuani. Ehe. Donc, ariyo, bon, narende, ba ngapvo wambo 800, ngapvo wambo 90. Ehe. Ingi. Basi avule mahari yo, avula ne dhahabu. Ewa. Yo de hali nasikia mwananyangu wa Shitsembehu azirongowa vavo. Amba avula mahari 80,000, avula na dhahabu. Katavula zitru zo be mwanamtsa toujours kasi mtsaha mtrume. Mwanamtsa toujours kasi mtsaha mtrume. Vavo mtrume anamparanyadza, amwambia amba mwanaho kasi mtsaha. Ndrudi nuhambia mana mwenye wazitekeleza vavo. Subhanallah. Mwenye wa Shitsembehu wazitekeleza vavo Mwezi Mungu atsomliva hairi. Amba ta mtrumshe mwenye wakono mlola tsi de mwana nguwo. Akondolola jirani ju. Ewa. Faruku tsovulishe video. Mwezi Mungu atsomliva mwenye wo uvaja venu wezi kwelu. Mana de anipva nguvu, anipva na baro leo na jangi ya vani, ta nitekeleze haki yangu. Idunia pia ijue. Unelewa? Mwenye waitekeleza amba, mwana mwenye uwo kakondro fungia de umwana uwo. Akondro fungia jirani ju habweni uwo. Allahu Akbar. Subhanallah. Subhanallah. Welewa? Basi alo msika mvuru mwenye ule, mana ari bweni uwo, Mtsembehu. Unelewa? Mtsembehu. Nimwambie na mwananyangu wa Shitsembehu uwo. Mwezi Mungu atsomlive zihairi ivo atekeleza amba Saidi wa Shitsembehu. Nimwambie amba Saidi ule wa Shibandrani ya mawe. Mtru baba ule akaufanya video apvanu asihuvulikia. Na waye asi confirmer mtru baba ule akaufanya video mrongo vavo apvanu asihuvulikia. Mwezi Mungu atsomliva zihairi, insha Allah. Vavo mwananyangu ule, ule rongola Saidi Abdallah Sufu Maweni. Ule de umwana handra bangu amdzaya Bushini, amshushu Ndzuani kabula ya lkafa. Unelewa? Damveleha Ndzuani. Mtru amlia de ko kwangu amdzaya bangu. Wami tsiva ankili, katili kafa lavira bangu aja Ndzuani, aja mrumidza mayangu, aja mlola mayangu, na mwana handa kadzola hatru mtru baba ivo de wamna jadzola. Basi tsiba ankili tsimpara Saidi ule hatru, wamna kofikira amba wa mayangu. Unelewa? Na kofikira mama yangu vo na java ankili na japara amba ule mwana wa bangu, amdza Bushini. Vavo, na kumwambia mwenye ule amba ule Saidi wa Shibandrani ya Maweni. Be akanda lola Mpomoni. Unelewa mkana baraka? Ule wa Shibandrani ya Maweni. Vavo, Mwezi Mungu atsomdjadza zihairi, aeledza vavo, amba na, mba nini, mwenye, mwana bwenu ule akondro, mwenye ule akondro, marusi ule akondro lola jirani ju, hawa, ha mwamwangu vavo. Mwamwangu alo mvura mwenye ule mana Mtsembehu ri de waye, bahe urongola misi eka somedza, wa Shitsembehu da mdza Fatima, mdza Kisirani la Fatima, Mpomoni, unelewa? aritowa ho roho akazitriya. Unelewa? Vavo, andra mvura msaribia amba usere dagoni vale be, wade tsi wema. Wade tsi wema, wade tsi watru, kode hangu tsina mwana zaza mtiti, be mwana wa bikira, djo nihulo dzinayi. Wona mba lile kisirani. Faruku, wona mba lile kisirani. Aja mrenge tsulelewo, mana ntsina tsaha fedha. Yaani, nsoni hambe djana namba mwananyangu akontole ezi histoire, mana ntsorongoa amba lile kisirani, na namunsomi hine katsi, tsi détaillé, amba kanifanyiliya mbovu harina nkarafu na djau, ile mthibitisha amba ule tsi mwema. Sisi ritowa fieli zatru, mana zo ntsi ni za shidagoni. Za shidagoni, unelewa? Ewa, be nakotowa uthibitifu wa ene amba ule tsi mwema. Unelewa? Ule tsi mwema, ule pvendza shintru. Anda vola nyombe na bangu, aitsunge ile pare ifa yi wana wawo. Idzaya mwana handra kaono hana mwana hibwa, wa pvili ahibwa, likoka laono hana. Mchuma maule. Faruku, ule kisirani, ule mtrumshe kisirani. Takarisimire mtrumshe, mara moro wa mtrumshe, wasudu wandrashe, ka Mwezi Mungu apvendze, inshallah, na maislamu ya Mungu wandrashe. Ukia, le kisirani, le dhalimu. Unelewa? Le dhalimu. Welewa? Vavo ntsana hambe djana namba na bwenu wo, anda renge mali ya umwana uwo, lera mwenye anda mpara mwambia mba hani mbezi haki zangu, mana mwana unu kasintsaha na zungu ye mtrumshe. Amdjibu kaitsokiri. Ewa. Arongoa amba kaitsokiri. Mwananyangu Islamu wa shimfumunu, wa shitsembeho, woda zirongoa tsidungu video yahe, yaani tsika tsili shindri lera none video na be, ishindri tsishilika tsinone video ya mwana uwo, Mwezi Mungu datome. Dantia nguvu swafi langia vani, dantia nguvu. Tana mtsaha mme wangu radhi mana kako kirini, nsurudi ni mtsahe radhi mme wangu vani, answamihi. Mana ntrongo ini kaipvendze na suku, amtsa Facebook kafisindra paro na foto langu. Lamtsa mtsidjihedza pia mnone. Na idunia. Ntsimtsaha radhi na wananyangu pia wanswamihi mana kakota ntrongo ini naifanya. Ntswatsaha radhi mana, mtru ahiremwa, mtru ulia. Unelewa? Tsiremwa sirini, tsili sirini weke wangu. Tsibahi apvo tsena husaidie mahakama, ne mna mwana we yare. Welewa? Tsena dhulumu. Mana nangia vani, ntsadja nilagwe na nanyangu wa tsembeho. Mana wo wananyangu, wao mazemedji wangu. Mana mwananyangu, mtru mama, alolwa na mwana shitsembeho, urongola docteur Major. Uwo kapvatsi mtru kamdjo, ule damlola zuku wangu, na Sumani bandani ya Mtsangani. Docteur Major, uwo de bahali ya wana wawo. Uwo wa shitsembeho, nakwambia wananyangu wa shitsembeho. Amba pvahanu nareli ya do pvanu washawo. Subiri, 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 subiri. Subiri. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pvahanu nareleya, do pvanu wadjawa, na kuwamia na huwa tafadhwali. Warenge muwa imani. Warenge muwa pwereho. Wamtowe mwana ule shivani. Ule mwana msa mtiti kasina makosa. Basi mama hajeje mkini mama heba haya tatu zikala mlawa. Mwana madza apara mahari, apara na idhabu. Warenge muwa imani na tima. Nambie ne sirikali ya Ndzuwani. Ikamba, de wahukumu, wahukumu he haki ya Mwezi Mungu. Wami tsisina mtru wa hunifanyia dawa, ho dawa wangu toujours simbede Allahu. Be nsuwambia amba wahukumu ihaki ya Mwezi Mungu. Neka wasimria Mwezi Mungu, wahukumu ihaki ya Mwezi Mungu. Fatima hukumulwa ne Dhul Arham yahe. Hasitrendwa mbili, amwabahi wa mwana mwana mhahe. Fatima hukumulwe. Fatima hukumulwe. Fatima hukumulwe. Amtowe mtru amuwa Saidi. Amtowe mtru amuwa Saidi, mana waye asijua zampara. Azijua na zamwangamidza omwana unu. Ewa, unelewa? Ewa. Be natsuwamia, warenge muwa imani. Wajua amba mwana, mwana dja mwana. Ule mwana kasina kosa. Mana mwana maha 12, we kashindi renga décision aula mtru. Hakika, hakika, hakika. Hakika, hakika. Apvo yo ngariparao, ngariparao, ngariparao walone ntsi ho nkodeni, uhusu le suala linu ya ukana, mna mwana maha 12, yatike fidiya napvo, ezioneso pvanu mdzadze hahe, ngaibidiyo yagamatiwa ha uharaka, he namna ikao ngarirambuo ye hadisi randzu ndo mwando hata wo mwiso, ngaibidiyo ye mdzadze hahe mwana, yarengwa, yaishiliwa. Sha tsi nde mna mwana wa maha 12, ikao haka udjuswa rukuni, enda mbwa enda kentsi pvala, ba ngarandzo renge mahari, na dhahabu tsa inu idjendao. Epvenge narikera pvi masuala manda yanu, wandru wado yarenge he mihono mili. Na namna ikao ngarishiyao e parcours ya mdzadze, randzi nde she itrendwa sha uswe mdrume hahe, e mdrume yakaya mlola. Ya undriha ya ulwawa, yatsuriya hwamba ukana, yatsidjo dahoni hangu na mwende mwamlatse iho. Faruku, pvenge mwananyangu wo kadzihwa dago na dzihwa kamwe plage ya bahari ndrwapvo. Siyo ngamwishiyao ndro adzihwa mana ti, he. Wo nde mdzadze he mwana ola wa maha 12 akaulozwa ha force, adzihwa kamwe plage pvapvo, mana tini, Faruku, Bandrani na Mpomoni yo mbali. Yo mbali. Welewa? Pomoni ta Bandrani yo mbali. Makati warongoa amba wanambia amba Fatima harama maitika isi ndraha. Itsuambia namumvinge hangu, namumshushe Bandrani. Be déjà ile siku ya raru. Madzaka pvasi shwara na ukungia. Welewa? Adzihwa kawe dju Mpomoni. Pvale kama parwana. Na mbweni wa harama maitika yarangia dagoni. Yo hairi ya mwanadamu. Ngapvo zonso kana ari mwananyu ule akwenda rengwa lekoli yadje yafungisiwa. Ule akandra hari Nakuru. Yo tsi nde la tsairongoa. Aka hari Nakuru, alorengwa Kuruni, ajo vindzwe. Mwana mtsole kasikiri, ajo lidzwe. Faruku, ishitranda shile mwanangu ula hesi, wade na kamlodza na sho zukwahe, ili gauni latulwa lode na kamtia lo zukwahe hari na litari, ndera rakomlodza. Ngala unayi, ngala unayi wa bweni uwo. Gauni le mwana mtsa ya trilwalo le. Faruku, ligauni le mwana wangu ule atulwalo. Lede ligauni nakamtia lo zukwahe 2001. 2001. Ishitranda shila ladziwa, shile de shitranda nakashifanya alodziwa 2001 mwananyahe. Yalozwa ha maha 15. Maha 15. Mwana mtsa ule atsimu maha kumi na, mbanini, ule karongola dzina le ahiruwalo. Unelewa? Ule uhirwa Zaujati, Said Abdallah Souf. Naam. Unelewa? Wamnake tsano mrongola Rehema Abdallah Souf. Naam. Bandrani ya Maweni. Welewa mkana baraka? Naam. Vavo, ntsano hambe tu amba bweni ule. Ule tsi mwema, ta mwana mbavu ule lazima mwana vingwana re mwana ngatola Ndzuani. Donc, mwana mtsa akarina kuru za lekoli. Akarina kuru za lekoli, alorengwa Kuruni. Ehe. Unelewa? Ehe. Faruku, namotsa nketsi vani ntsorongoa nyengi ta mtsoshanga. Na mi tsitsi hanu fudjuwe nyengi. Zilaguwe, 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 ili parce que vanu wa Komori ngona besoin, ritsindja Faruku tsitsa ya jaka mantsongi ya nyengi. Faruku bweni ule tsi mwema ala hakika. Mwezi Mungu ruto miongoni mwa wadzadze wa peu duniani ha Mungu vani. Ukia? Bweni ule tsi mwema. Ukia? Bweni ule asubutu avola 12000, alo mtowa mwana wa mwana wangu mtru baba. Ngapvo yaronese le date. Est-ce que c'est 2001 ou 2021? We akana ulolo he maha 15. Vavo mbese mkini 2021 mfikiri. Non, non, c'est 2021. Avo nge bidi ridjwendre date uka uwe mwanashe wahe haraka na maha 15. Swa mamba wako dzaya halini. Ojo escalier? Ha. Wako dzaya na mnezini. Wanahe wako dungamana. En tout cas, kaitsuka ye hadisi yo ndrabo, sha vo mbese ritsale hana me date, sha neka i date ridala 2021, 2021 au 2000. Akana maha 15, ikawa neswe le gauni lahe mwana mtsa ule, ulo ne maha 12. Na mwangale gauni le titi, le gauni titi, le gauni titi, lede le gauni mwananyahe akaltiwalo, hari na litari, la harusi. Ngeli telefoni yangu nakana ivani ngia majina tsomwenyesa ni video ya harusi ya mwana uwo. Be telefoni nakana i video yaka, ipuliha mona maji. Welewa? Wakamtita mba mi tu nakosusumuha mwili. Be bweni uwo, le dhalimu. Bweni uwo lo dhalimu. Ukia Faruku, le dhalimu. Welewa? Ule uvendza shintru. Ule uvendza shintru. Ntsuambia. Ule uvendza shintru. Rana mntru. Ngarengao ili hakuke hadisi, mwananyasi wambo wa Abdallah Djaha. Ngalo harumwa hadisi inu ya, c'est 2011, arrêt 2011. 2011. Ah, 2011, mwananyasi abega yonesa pvanu. C'est en 2011. Ngarengao mndru pvanu. 2011 de Arnan. De mbese mkini de, Saidafa. Mwana mtsa ule yalolwa wa kenza. 2011 tsika Ndzuani, na dza wana 2011 tsika Ndzuani. 2011 tsika Ndzuani. Mwana walolwa 2020, 2021 tsa Maore pvanu. Attends. 2012. Abdallah, samahani, ka Abdallah, ngondjio harumwa émission, ibidi uheze video yahaho, ili re éclaircir ze ndrongoo. Ka kutsi tayari wa ukaye video ihe, ngaridjo djuwa ritowe, s'il te plaît. Ile le swala linu. Et ça se passe comment d'ailleurs ? Abdallah. Oui. Nsuki, abe, samba, yo fanya je, jimana tsiona, huni affiché hunu en fait. Heze vidéo yaho yapvo, heze vidéo, parce que ro accepte bwe vidéo. Qu'est-ce que, je sais pas comment je peux faire, quoi. Il est 2011. Ah, de msharusi mwe hadzalwa, hadzalwa 2011. Abdallah, babo mkiniri soto, voilà. Banda hadzalwa 2011. Lunu, lune maha 12. Unu yakofungiwa zuzi ule. Arneni. Hadzalwa 2011, non ? Maha kumi na, maha kumi De halo, hadzalwa 2011. Ana 12 ans. Unu akofungiwa zuzi, ana 12 ans. Mwana mtsa unu akofungiwa zuzi, ana 12 ans. Tsi nde halo. Narende hamu ya disi liri finaliser ba risoneze message za connaissance nda za Richard na Mashaka. Narendele ili pare ri utimizi li barua laho rimalize vidéo. C'est 2010. De halo, babo, mwana mtsa unu yafungiwa juzi mariage forcé, ulo ne 12 ans, unu hazalwa c'est à l'an 2010. De namna she hesabu ishafanyishiha. Irudi nga yonese ya ondro ihakikishe ya ukana, e micro ngiyo. Ngiyo. Ah, c'est bon, c'est bon, c'est bon, c'est bon. Ikao dja ihakikishe tsena ya ukana, kweli, mna mwana ola kadjalahwa, kadjadjuziwa, kayonesa ukana, motro ola karumwa cours za lekoli, hende harengwa higozi shambu hambwa ndzo, ba ngapvo mahari tsanu yadjendao na dhahabu na mdzadze yadjohandza yarenge. Hende hadiso lila rangu ndziani mna mwana mtiti hatrendeziwa higozi shambu, ngayonesa ukana tsena, atele gauni yapvaziwa lolila, lala he zuki wahe kauwo halolwa ha maha 15 wahe, irudi tsena hateshe tsana shila disho shakaulezwa, zuki wahe we yakololwa he maha 15, epvenge, ngapvo wandru ikao wakau uremeze ndrongo, rikandza rionesa ukana, zila tsi ndrongo ikao leo, zitwalilwa hauwe motro ola halahwa, sha ngayoneswao, yoneswa ye madhahabi yahe mdzadze woyi, ikao ye mdzadze handza mba hindru rahana mndru, epvenge, ehena mkomori sahara mbwele swala linu, epvenge zoro zoro adjohandza rime, do haraki fwa he mdzadze woyi, yarengwa haraka ili yaishiliwa hokaye kari do handza rirambweze hadisi namna zadjiri, e mdzadze, ngena ndrongo zindji azidjuwa ho mbani pvanu, sha tsi de mna mwana wa maha 12, yakaenda yatolwa lekoli ha igozi shamvu, ende hantsobo itranda djuza mvu wa Komori, dunia pia waziono kaye motro watsukandza djuhe yatrawe, sha pvwa buha masudja, wandzao mba hindru, wa mbaya mfia, wakandza wamtsengeze, wafanye semblant harumwa ulemengu, alhakika ya Mungu ele swala linu, ikaubidi mdzadze he mwana woyi, haraka ende yarengwa haukaya woyi de yatsengo o crime unu, sha tsi de mna mwana ende atolwa likoli, mna mwana maha 12, hata wakana warengwa gauni la he zuki wahe, yahumbizwa maha 15 asisiziwalo, epvenge, alhakika Mungu ngaibidiyo mdzadze he mwana woyi, haraka yarengwa ishilwa haka, eshe trendwa shadjiri. Ngarituhumu ya ukana, ngudjo shinda yadjuwe zindji, haukaya izo zahundre mndru mmahe 2017, yasubuti yambe mndru mmahe kaya tsidje, ho dahoni hunu, e maiti tsidjo dahoni hunu, epvenge mndru handza yarambuwe ne zihadisi zadjilapva zahe mdzadze woyi, mndru ngurambuwa ukana e mdzadze ngena zindji yazitsatsazo ifubani, kedja kaubidi kemba pvahanu yavumwe, ende yazingamanye mwana hahe, mna mwana mtiti yakausoma, yakarumwa cours za likoli, leo djambwe mna mwana uwo nge prison, epvenge, wakati ukana ze kweli za ihadisi inu, usaudja, epvenge narenge ze dakika 5, ili ridjo riba mpango unu kwezi. Imani nakuambia funda, mana nirongoa pvanu nisambia wananyangu watsembe huwarenge mwa imani, na isirikali ya Ndzuwani, nisiwamia na huwa tafadhwali. Warenge mwa imani na tima na perehu wajue utungu wa mwana. Mana ari mwana mndru kadjatso mfaiwa. Pvapvo warenge utungu wa mwana, wamtole mwana mtsa oni shivani, mana tsambila ma mwana mtsa oni pvanu kamwe rizirongoa pvani ankoki. Tsambila ma mwana u ankoki. Pvapvo natsuwamia. Bwe micro ya mikesen. Mbe, ah, c'est bon, c'est bon. Natsuwamia na huwa tafadhali, wamtowe mwana mtsa oni shivani, wasimbalie, mana mwana unu kasina kosa, mwana unu kasina kosa, pvwandru warongoa amba, mana ntrini idjo kamba kasina kosa, nelera mndru nandarengwa, atsola tsakeme. Ah? Basi pvanu nisidzisa amba mndru djo pihwa, mndru djo pvwangwa na mdzadze kisirani urude uwo, atsodjuwa mpange mwana uwo, ampihe mwana uwo, amswarifu, amwendrese. Marudala unu amwendrese, ube mwana mtsevu kapvendze, Mwono jitihadi hako ifanya. Welewa, vavo leo, natsumia ni watsembeho, natso mtafadhalini, wanyu ndo wa mwamangu. Tsimwambia namba riparanyisa damu, riparanyisa damu, ridzaliana, Major ule nde mwamangu. Docteur Major ule nde mwamangu, riparanyisa damu. Namrenge mwa imani na tima, mutowe mwana uwo. Namrenge mwa imani na tima, mutowe mwana uwo, mfunge likisirani lilo. Mana mi ngeli tsikana amri, ngeli tsikana amri, natsorongoa amba man katala kutila. Ngeli tsikana amri, natsorongoa amba man katala kutila, aula na ulawe, ukia, be ndepvo tsisina amri. Vavo nisimwambia namba, mumtowe mwana mtse wo shivani, nsimia na haja sirikali ya Ndzuwani, mwone mwa imani na tima, mtowe mwana uwo, yatima Mwezi Mungu iyo mwite shivani vavo. Mwite shivani vavo. Subiri, subiri, be. Major ndadjo tungwa wana wa Msamauri. Na idjaliwa miveleha, siku nadjaliwa, siku tsadjaliwa. Major ndaliyesao ndanoso, Major wo ndo wana waho wo ndo kula suku tamu udjo ukesi djaliwao. Major renga mwa pwere ho na idhul arham yaho tsembe, ontsimiani. Mana wanyu wantru wa imani, wanyu wantru wa pwereho, wanyu wantru wa hujua haki. Wanyu wantru wa hujua haki, ntsamrenge imani na tima mjue haki mwina muwe, mumtowe mwana we shivani, mwana we kasina kosa, muzono pia mama Zaidi muzono. Mama Zaidi muzono. Msharusi mbana paro dzolodzwa. Asi kwa forsa sike mme wahe. Ha? Mbana paro dzona shitwile. Wali wadzadweza imani. Ule mwananyahe wa mmahe. Waivo akululwa na mwamwangu wa shibungweni ya sima. Akasifanyiwa zile, kakafanyiwa. Akamvenze mme wahe, alodzwa nayo. Kakafanya lwasi dja msiki geti ka karibu na waye. Mkindra kofiana. Isongo zile zikabala zifanya na izo na réseaux sociaux kantsi yo maesha yangu. Subhanallah. Ule mwana adzalwa na mdzadze. Ule karondrola, ule kala mbingu nda shika shivandre jumwasi. Saidi afu basi karafa. Subhanallah, subhanallah. Saidi afu basi karafa. Wasilia wana wale. Wasilia wana wale. Mdzadze wa kisirani ndo pvanda ndahedza na malezi yatru. Kisirani. Ule wesi kututoa wana wala watia garini, waka watita watia garini washukidza bandrani. Na pomoni na bandrani pvali. Na mshuke. Mwarongoe kada. He, sange trongo yeli be karakajua mba le dhalimu. Karakajua mba le dhalimu. Subhanallah. Subhanallah. Nsimia no wananyangu wa Sembebu. Nsimia ni sirikali ya Ndzuwani. Mumtole mwana wa shivani. Bwe mtsisina nsinzi za ukwala za mtsana. Subiri, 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 subiri. Na mumvwere mumsikini ya mrenge tima. Mwangalia mba mwana dja mwana. Wo katsomeza nzu za mpara. Wasi karakazo mbeya. Subhanallah, subhanallah. Wala karakazivenza. Mwana mtsatsu ndarengwa likoli basi adja dhulumu na maesha yahe. Likoli. Aka harina kuru. Aka harina kuru dimanche akotwali. Alorengwa na shililo. Adjo katibula ina. Adjo lodzima na mahatsa marikati sakini. Anune magunia soli ayale. Hello. Alomrenga mushuhudia pia giti ya dio mwana ule. Mahasi msika forcé, amsengele, amsengele mtru baba, ile ya parudjo fanyiwa de mbani, tawazima kukotwa ale oho, wakurumidzwa na mtru baba kakuwaona. Na ile ka parudjo fanyiwa, wakwambila mafulani nda urumidza, waimona pare ni vira pesini. Beka yako kakalpezile. Subhanallah. Lidunia latru la leo, kala para kaltele. Subhanallah. Leo le mdzadze akubali amba Waislamu. Waislamu, wadzadze na wadzadze Maislamu. Si bahe, si mahe. Kapvo sina moja renga tima. Aona mba zile damu zadzalwa na mwanadamu Islamu. Warenge mwana leo amfedhe ine dunia. La ilaha illallah. Subhanallah, subhanallah. Basi wananyangu Maislamu nsimwambiani. Mwananyangu ashitsembe huwaro mwamba kapvwasi mtru baba tsusubutu ange dagoni pvale. Nimwambia namba wana le wadzalwa harina, wala wa harina dago tukufu. Wale wala harina fami tukufu. Wale wadzalwa na damu nzi tukufu. Be mdzadze haya de kisirani. Mdzadze haya de kisirani. Neka una makodjo mdhululisha mwana ule wamkomese maesha yahe, wamenye utukufu wahe duniani pvanu. Basi dawa yangu yotsi mbeli Allahu datso ena mwao. Mbeli za Dhul Arham ya Fatima. Mana baha vavo, mahe avavo, wananyahe wavavo. Tsule mwananyahe asimva hari yanda mbe omdru baba. Ça veut dire quoi? Hein? Asingi siza matso mrenga na vyo mdru wa baba le. Na parisha hula djembesho ashile. Zile ni zako zile siza vale. Karisina suku ritso msamihi wono tambili za Allah. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subiri, subiri, subiri. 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 Vavo, nsiona aula mbakeri. Namunsamihi, Waislamu. Namunkale vavo, munsamihi. Madza ntrongo zilagua nyingi, upunguza tabu zaka shifubani. Namunkale radhi famiyi yangu, munburaye, wananyangu, munsamihi. Namunsamihi, harne famiyi yangu, zori kama nafanya katsirongoa nayi, namunkale radhi. Biruhi na utungu. Ayiririze vavo mana wantru wata wasivure ha namna hadisi yendrao. Epvenge, risiziya pvanu mana, kula kati asilagua asinahana songo piya za mdjiri harina lidago. Epvenge risiona aula rize video yatru pvanu. Mana karatsu kusudi amba ntrongo zinu zipare zipvira halinu. Epvenge risiziya pvanu. Epvenge risimlahani handje mandruvu. Mwenyezi Mungu nadjaaliye ya ukana ze ndrongo zinu zipvire ha usalama. Ze ndrongo zinu tsena haki ipvenuha usuwele suala linu. Emna mwana woyi, yatolwa ho shivani yatrilwa, mna mwana enda yatolwa likoli ha igozi shamvu, hasibabu, mahari na bwara. Pvenge Mwenyezi Mungu nadjaaliye tsa zinu, pvwende pvwadjiri ndziro, hauka ula bwana harusi tsena ende hadjuruhilwa. Epvenge mna mwana woyi haundri haukana hende harengwa hatrilwa shivani. Hama tumwe ikao katsufanihana ne mwana. Sheka mradu handza angaliye mdzadze wahe mwana. Pvanu rizamba ikao ubidi yalale ubao. Hasibabu hadisi zindji ikao rizikomeya harumwa ompango hatru unu pvanu. Epvenge Mwenyezi Mungu ngudjo risaidiya adjaaliye mna mwana ola. Mwenyezi Mungu yamhifadhwi, yamtombe pvanu ikao ndo yatrilwa, hauka kadjazombeya, wala kadjazitsaha, wala kadjakusudiya ya ukana leo yahundrwa amba pvanu amanda yapvo, sha ngaridjo ramba ukana mdzadze wahahe nde yamdhulumu, mdzadze wahahe nde yapanga omraha unu piya yatre mwana hahe harumwa taabu, sha Mwenyezi Mungu ngudjo dhulumu heni mwenye udhulumu wana, haukaya mdzadze utsina irumbi, mdzadze utsisikina mwana, sha mdzadze uwani dimba hindru rahano wana ne mdrume, yo tsi nyangu epvenge, rikandza ribuwe matso, ohusu wandru walo ne ntsima sheka, ya ukana nge bidi le suala linu, mlangaliye haukaya, mna mwana woyi ngudhulumlwa, hauka nge bidi yo, mkome hadisi, dje namna raikomeya ratsaha ridjuwe, epvenge masuala manda yanu, ngarudjo ya paso sone rizamba yapvo, hata mpaka ndapvo, ngari mtsosaoni hatosa zindji, nyi ndo ikao mristahamiliya mridunga randzi ndo mwando hata mwiso, nanu mndru ikao leo hapartage video inu haukaya, linu baruwa la mahodza ikao leo, emadhwamana wahe mwana, wakandza wadje waonese, emahodza hao, ne shitrendwa shadjiri mwana hao, ulaani, haina mndru ikao leo hafanyi ze ndrongo zila ili watre mwana hao harumwa taabu, ha ndrongo ikao leo wakauzona harumwa réseaux sociaux, sha tsi ndrongo ikao leo wadjuziwa hau wakakara dhinizo, sha zidjiri he namna inu epvenge, ezi wataabishao, warudi wapve mwono atsanga hosoni mwa, e mwanamme ya ulwawa, haukaya ngwa djihaniyao kabisa ukana, e mwana hao, tsi mna mwana ulo na maha ka leo enda kentsi afanye mitwalaa ya uwe, mrubani haola, epvenge kwadja koza ukana mwana hao yatsufa mtsumba shaono ka intsi nde maha e mwana haka usoma, wala kwadja tayarisha ukana eza hundra, zuki wahe zipvire woyi, wakaufikiri ukana woyi ngudjo stahamili yasome yadjidesidi yakane maha yololwa, no yalolwa, wadja mdzadze wahe mwana hafanya djizo ya kufanya, kawaida, hadja harenge mwana woyi tsena hamlozo harumwa, igozi shavu. Epvenge, ngodjo renga dakika ndzima, ushukuri wandru wahudunga pvanu, hauka wakomori wendji wahudungu, wahushile le baruwa lahaho, haina mndru nguhusubirisho, haina mndru nguhambi uke makini, haina mndru nguwelewa ye matsuzi ikao ndo ya huruhao yapvo, epvenge ridjo andza urenge dakika ndzima, ushukuri wandru ikao ndo wahudunga pvanu, bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Marahaba mengi, na nyangu Maislamu. Ikamba nde mwakona ngaliya pvanu na mtsona ngaliyao. Samaha nde nisahau. Nisamihi. Nyangu Idul Adha yangu, nyangu wananyangu, nyangu mme wangu, hata umwana wangu ikamba yatsonona tu Facebook, mana mtsamwambia, mana kapvendzo ikiri naifanya. Atsonona tu, ntsimtsaha, mwana katsaha swamaha be tsi mveve, mwana katsaha radhi be tsi mveve. Ntsahe Idul Adha yangu samaha, na wananyangu, na umoji ikamba nde nadzaliwa harina dago tukufu la Maweni. Na Idul Adha yangu ilo harina umuji mtukufu wa Bandrani, nde wananya, wa baba titi wangu, na mandjivavu wangu, wansamihi na wananyangu, ndudi nambe wananyangu. Amba, rakomia Mwezi Mungu namna komwambiani, amba Saidi kalalafa, lo rumia Mungu Mwezi Mungu aridjibu, arivenulia, mbona korongoa mkunambia amba subiri, stahamili, tsisubiri, lo tsone zilivwa ze subira, Mwezi Mungu anivenulia zo. Mana Mwezi Mungu arongoa amba kila msubiri yakatsojutsa. Babo ntsimtsaha ni swamaha na Maislamu ikamba nde mrangaliyao pvanu na mtsorangaliyao. Na munisamihi neka tsirongoa nayi. Neka tsirongoa ndrongo ikamba kaka lazima nirongoe nitsahe swamaha zanyu be nde utungu ne roho. Munisamihi munikale radhi ni mbinguni na kiyama. Na humtsaha radhi mayangu mwenye hundzaya, answamihi, mana tsakana budi. Ikamba lo niremwa sirini, ndiye sirini. Ndjo niremwa dhwahiri mashuhudi dunia ndiliye, ikamba mi ntsiliye dunia yanu namba mtaremwa nde unu. Babo ntsaha swamaha zanyu, na humfushileni marahaba Maislamu. Ikamba nde mwasikitiha na zo zikamba nde zanipara. Na humia Mwezi Mungu, apa Mwezi Mungu aridjaanliye. Rike miongoni mwa watsa nde ikamba wakiwa imani dju la malezi yatru, rike na imani dju la Maislamu, rike wanadamu Maislamu, wa hurendana ndjema, na ufanyana ngema, na usubiriana, tarenda. Kiyama rike miongoni mwa watru ikamba nde Mwezi Mungu atsorikaliyo radhi, arite harina mpepvo ya yene nde Jannatil Firdausi. Na umba dua Mwezi Mungu amladze mwananyangu vwema, na umwananyangu atsembe hukamba ndavelo ha kiyama Mwezi Mungu awahufirilie. Awadjana basi taabu za ule zinu azo na dunia nivani. Mwezi Mungu atie harina mpepvo ya Jannatil Firdausil Aala. Pvamwedja na bangu na Maislamu yasi pia. Ntsimtsaha ni swamaha Maislamu na humfushileni marahaba. Munikale radhi munisamihi ni mbinguni na kiyama. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okay.